सानजा kaham hasteni lukurokno tei ha tei dofani bagai choba khaina thangai habo lenglai fainai ani chobani sengkrak chobanai rangmai kolom tei thei khiklaiei angoro chana musuman ke ti iu IRPC ningai lam kasuma o road blockade chi 10 August 2021 sengsekangno chuku 9 August sengthangka ara hapong tongka lamao sorogono thuka phiaba chuku ano sengno chief minister tei chief secretary no chini sanmung blai krak kha sijak tongmani bai sengno ringkha sengthangka damba 5 PM ni siming 7:20 PM jora kok salaimao sini je tripartite agreement TNB accord ATTF peace accord notei salakya abo simingya aro tongo bridge tham 43 sini demands tai noi chisa 21 points pending tei salaimani o to agin saka hatai da phone bage choba khlaimani hinke sini ATTF agreement o TNB accord the inner permit tai 25 March 1971 ni foreign influx pata hastin final na rohnani tai ADC area demarcation tai land restoration tai village force tai sini bumung wan bumung alkabung mani ha tai kami tongthai aboni renaming tai kangke roman script by sini kokno sinai porne hne sijak agreement no tongo chief secretary chief minister tai PW minister tai home family abo hai abo apro chief minister ka Dasrath Dev tai M Damodaran chief secretary oma hekling tai alkana santhanglia gapre DG ba special branch ni botongo oma hekase je agreement government khlaimani tongo abisingo khoraksa khorongnoi khorokba omake phainai kabang borka sak thangai chai thani tongthai je gosimani peace calling santi bata awansa ko ke abo hake ringmani ahwan no sararoi central government state government abon khanai phainai rok boroni je tongi chai thanani manthai kasajak tongmo tai CRP BSF Assam Rifle police SB SIB minister DM BDO SDM political leader bisinte afro kabangma jara kabangma khano sakbe dongnai ba sadagi sakbe dongma nairokni ba manthai kabangma tongo ke aboni bisingo sakna khorsa khornigi phainai rongni bisingo amo haike yasak jagya non accepted tongo case tongo yangke yasak jagya chubana hini bo case masau ge yangke yasak jagya ga apro salaikya mongredi case number di case number faikedi aboni abono home department tai সরকারি যে স্পেশাল বান বড় আমরা তিসান হানি গশিকা গমন গশিকা পলিটিক্যাল ইস্যু আবশ্যমিসে পলিটিক্যাল ইস্যু মানে 25 মার্চ তাই 1971 আবনো কারে বাই ইনালাইন পারমিট no কারে যে হাদা ফানি বাকিছে খাইমা বা আবর গশিমা বাকিছে সং ও লামকাসমা রোড ব্লকেট no সং রসাই নাও
boni bagai chini tabuk je sung dawinai mungrei obo khlaike chini samung tabuk cholisinai gam bagai obono chini borok nang koina musungo case ganang rok yasuk jagi accept non accept rok obar chobanai jespanthung chini amo haike mung obo case ganang rok borok case rok phaidi mung rok phaidi kebo kaljagi tongkhake tai je tabuk chini mung romdi Bisramganj aboto lenglama hatingnai age camp Puskobari Kogorba ke Pukhiri kami emo hai ke latia sora latia tisangnai tabuk ching seiranai seiblai norok sungno ruphaidi kami ni jottoni signature nawai omo hai ke kaham kothoma obono je abor tabuk implement nai samung tanglasinai boni bagino hasteni lokorno koyo omo hai ke chini se ulo tongkho jetai kotor politically super solve khainai chini jarawa sungtabo azar khaikya basang mankha ambagise hopung agi bon amake kostake hopung roa chajagai sekra war jagai gongbai war jagai tiya kosagai thiyei kokjagai thiyei rong jagai thiyei bini bihik basa basangrok borongno chobana bagai tai all case tongmono pending tongmono khlaina bagai na tiya RPC khawai omai khlayo awanorok faidi malai faidi re faidi tai sing salainai omolege tongo village force obobo tabuk sing edesio hapangmai salainai je abo unthung abo khlajak thung bohai gam bagino omorok gosi samung khlaima bagino sing rasainaka norok sidi haste tai lokorok ha dofan basing dofan bagai jaba khlain thangka sini sengkrak ba sini agen siming borno o samungno khlaikya ngao chakha sini saksak manthai jabo tongono abono pending gorono naisidi abo takisa paitha gawno mujo khlaini musungo TNB ni kaitham seat manmani dai edisio ba hane kaibada kaidok angabo asak klega saimalia e bo hairok tongo aboni phadi edisi phataro sini ha thangi tongkha abo edisi bising matumnai edisi bising general kathing bono mara honai amake slai aborno bo sing seblai serioi obo khlainai obono sini je lamkasmo hamari tai success abono phadi sing rfaibedi sapaidi khlaifaidi ang jottono kasaro sini o bothai thaimano hamari manmano phaidi